Estamos terminando la segunda temporada seca del país, que inició el 15 del mes de diciembre. La vamos a cerrar el último día de este mes de marzo. Tenemos cerca de 1.200 incendios forestales, absolutamente todos controlados. En más de 34 de ellos hemos tenido la intervención aérea, y ya estamos sacando absolutamente todas las medidas de prevención, porque la primera temporada del país, que se inicia en abril, apenas va a comenzar. Tenemos unos reportes puntuales, pequeños, específicos. 46 municipios de Colombia han sido afectados, en 12 departamentos afortunadamente, con afectaciones menores.